Guys, burung bagus guys. Ini burung kuasem. Wes. Dua ini guys. Lepek satu. Dua guys. Kenapa dulu aja Oh ya, jangan lupa subscribe dan like ya guys. Guys. Like. Subscribe 1 juta subscriber bokat guys ya. Subscriber itu gratis sampai pon gratis. Yo tim. Dapat tuh nih. Bisa burung ucapan pantun. Burung ini burung 500.000. Murah ini. Oh yes guys. Kur jiwa kota kau ya gur. Kemarin gue naikin orang ketawa. Terus Kuping gue yang gede. Kemarin gue beli mie. Terus Mie-nya artis. Wassalam.